हामबाय जों दिनै कायसा अजागाव जों खेला दुलानि बागै जों कायसा अजागाव माने याफोरका सिनि लगां बिसि ते सिनि वेस्ट मानिक बिसि ते ईस्ट मानिक बिसिओ जों तब भलिबल ते क्रिकेट थंजानाय ते बैडमिंटन जों याफोरका Sini ojago dukandar tongo sini aro borokbo dukandar thongba hingke borokno bo chwng tipra motha torop theke rwkha haifano ang nayo o chikon mikon baino chwng kisa awareness wngwi thango tomani hingke kwbangma borok khela dula tabo chwng cricket ba football angle thongdino hino volleyball thongdino hino chwng awareness bo khlai tongo jate omo rok thongka hingkhe Mane o drugs rok bo kisa drugs te biri cigarette boti rok kisa komung ke seng nayo bono no jate borok chini borok tipra sarok kisa kaham ungthung ha boi hai seng tipra motha ni bukhakte kwbang rime phano seng je chuksak kisa pano seng yafarka bobagrat ni bisingte ang hambai ronai chini tipra motha ni chini block president hiron maitripra te chini MLA borom ganang chini Sonjay Manik sir borongni dagi mungbai no tini borono yafarjaka chwng je manai samogri